Haleluya. Ya, selamat pagi Bapak Ibu yang terkasih dalam Tuhan. Shalom ya. Saudara, pagi hari ini kita berjumpa kembali di dalam renungan pagi kita ya. Saya yakin saudara, saya sangat percaya bahwa Tuhan terus ada bersama dengan kita dan Dia memberikan kemenangan pada setiap kita di dalam musim peperangan kita. Pagi ini saya ingin kembali membagikan satu kebenaran firman Tuhan. Ya, mungkin ini sudah sering kita dengar firman ini, tapi izinkan saya untuk membagikan kembali firman Tuhan ini menjadi satu renungan kita di pagi hari ini. Yuk kita buka sama-sama di Matius yang ke-6 ayat yang ke-25 saudara sampai dengan ayat yang ke-27 saja ya, menjadi ayat bacaan kita pada pagi hari ini. Sama-sama saya bacakan buat Bapak Ibu sekalian. Hal kekhawatiran. Karena itu aku berkata kepadamu, janganlah khawatir akan hidupmu, akan apa yang hendak kamu makan atau minum, dan janganlah khawatir pula akan tubuhmu, apa yang hendak kamu pakai. Bukankah hidup itu lebih penting daripada makanan dan tubuh itu lebih penting daripada pakaian? Pandanglah burung-burung di langit yang tidak menabur dan tidak menuai dan tidak mengumpulkan bekal dalam lumbung, namun diberikan makan oleh Bapamu yang di surga. Bukankah kamu jauh melebihi burung-burung itu? Siapakah di antara kamu yang karena kekhawatirannya dapat menambah sehasta jalan pada hidupnya? Bapak Ibu yang terkasih dalam Tuhan, ya, ada penyakit yang hari-hari ini sedang menyerang umat Tuhan dan juga dunia ini. Bukan virus corona, bukan jamur hitam yang ada di India, tetapi yang paling membuat banyak orang menjadi lemah adalah yaitu virus kekhawatiran, saudara. Saya ingat beberapa bulan yang lalu saya mendapatkan satu cerita real, saudara, tentang ada seorang yang meninggal di dalam pendingin kulkas, dia pendingin daging, saudara, karena dia berpikir bahwa ketika dia masuk dalam tempat itu dan tertutup, terkunci, saudara, dia berpikir bahwa dia akan mati di situ. Karena hawanya dingin dan akan membuat dia menjadi beku dan akhirnya mati, saudara. Nah, singkat cerita, saudara, karena kekhawatiran dan ketakutan lalu mulai menguasai dia, saudara. Dia mulai berpikir bahwa aduh, ini dingin sekali. Dan apa yang dipikirkan dingin itu berdampak kepada seluruh tubuhnya dan akhirnya dingin, saudara. Dan akhirnya besok paginya benar, saudara, dia mati oleh karena kekhawatiran, ketakutan dan menguasai pikirannya. Padahal ketika dites, saudara, suhu di dalam ruangan daging itu normal dan seharusnya tidak membuat orang itu meninggal. Kenapa orang itu bisa meninggal, saudara? Karena ketika virus kekhawatiran menekan dia, maka ketakutan menguasai dia. Dan ketika ketakutan menguasai dia, maka melemahkan semua imun tubuh dan syaraf-syaraf tubuhnya. Lalu kemudian terjadilah sesuai dengan apa yang ditakutkannya. Oleh karena itu pagi hari ini Bapak Ibu yang terkasih dalam Tuhan, saya ingin mendorong setiap kita, ya, dalam menyingkapi setiap kejadian-kejadian yang ada di bangsa kita, ya, hal-hal yang sedang ada di negeri kita. Saya ingin supaya jemaat Gereja Bethel Prima Harapan Regency tidak usah takut, saudara. Alkitab katakan dengan sangat jelas bahwa burung di udara saja dipelihara oleh Tuhan, apalagi kamu. Ini tajam, saudara. Ya, saudara, kalau kita punya seorang ayah di dunia ini dan ayah itu ya tidak baik-baik banget lah, saudara. Tapi saya melihat banyak orang tua merelakan dirinya lapar hanya supaya anak-anaknya di rumah bisa makan.
Ya, begitu banyak orang tua rela, saudara, melakukan hal-hal yang berat dalam hidupnya, saudara, dan dia rela tidak menikmati hasil jerih lelah dia, saudara. Ya, dia hanya ingin supaya orang-orang di rumahnya menikmati setiap berkat hasil jerih lelahnya, saudara. Orang dunia saja, manusia yang jahat bisa melakukan itu. Ya, Alkitab katakan burung di udara saja dipelihara, apalagi kamu. Ini kan harusnya membuat kita sadar bahwa kalau soal makan, minum, Tuhan jamin kita tidak akan pernah kelaparan, saudara. Yang penting hari ini, ayo jangan kuasai dirimu dan jangan membiarkan dirimu untuk dikuasai oleh roh yang namanya virus kekhawatiran ini. Bapak Ibu yang terkasih dalam Tuhan. Ya, seekor binatang, saya pernah lihat satu video, saudara, ya, seekor anjing ketika dia ada di pasar, ya, lalu kemudian dia diberikan satu potong paha ayam, saudara. Lalu anjing ini, saudara, betina ini, dia mulai gigit dan dia mulai bawa, saudara. Saudara tahu, diikuti oleh kamera, saudara, diikuti oleh kamera. Lalu kemudian anjing itu masuk ke sebuah lorong, masuk lagi, diikuti, saudara, sampai akhirnya anjing itu sampai ke satu tempat. Dan ketika dia sampai, saudara, tiba-tiba anak-anak anjing yang kecil itu mulai berlari, saudara, berlari, saudara, berlari dan mendekat kepada induknya. Dan ketika sampai kepada induknya itu melepaskan makanan yang ada di mulutnya, saudara, dan memberikan kepada anak-anak. Seekor anjing saja, saudara, ya, dia bisa memelihara anak-anaknya di masa sulit. Apalagi Bapa kita yang di surga. Karena itu, saudara, jangan biarkan virus ini, saudara, menguasai saudara. Dan ketika ayat itu berkata begini, karena itu aku berkata kepadamu, janganlah khawatir akan hidupmu, apa yang hendak kamu makan dan minum, dan janganlah khawatir pula akan tubuhmu, apa yang hendak kamu pakai. Bukankah hidup itu lebih penting daripada makanan, dan tubuh itu lebih penting dari pakaian. Saudara, ketika kita membaca ayat ini, ya, maka kita mendapati tentang satu kebenaran, saudara, bahwa biarlah setiap kita bisa mempercayai apa yang Tuhan katakan, bahwa ya, dirimu itu lebih berharga daripada burung pipit. Ketika dia berkata, jangan kamu khawatir, jangan kamu khawatir, hendaklah kita belajar untuk mempercayainya, saudara. Saya teringat tentang kisah Elisha, saudara, ketika dia diperintahkan oleh Tuhan dalam 1 Raja-Raja 17 ayat yang kedua, ya, ke-1 sampai ke-6 lah, saudara. Ya, ketika pada saat itu dia mulai berkata bahwa tidak akan ada pernah turun hujan di sini. Lalu kemudian dia mulai berkata, firman-Nya ayat yang ketiga dikatakan, pergilah dari sini, berjalanlah ke timur dan bersembunyilah di tepi sungai Krit di sebelah timur sungai Yordan. Engkau dapat minum dari sungai itu dan burung-burung gagak telah kuperintahkan untuk memberi makan engkau di sana. Lalu pergilah ia dan melakukan seperti yang Tuhan firmankan. Ia pergi dan diam di sungai Krit di sebelah timur sungai Yordan. Pada waktu pagi dan petang burung-burung gagak membawa roti dan daging kepadanya, dan ia minum dari sungai itu. Dari ayat ini, saudara, saya ingin sampaikan, mari jadilah pribadi seperti Elia. Apa itu? Ya, dia percaya akan janji pemeliharaan Tuhan. Dia percaya akan janji pemeliharaan Tuhan. Ketika Tuhan katakan, pergilah engkau, ya, ke sungai Krit ke sebelah timur sana, dia katakan begitu, saudara, karena aku sudah perintahkan kepadamu, burung gagak akan membawa makan bagimu dan kau akan minum di sungai itu. Saudara yang terkasih, di dalam masa sulit ini, ya, dia mulai berpikir, masa si burung gagak? Enggak berpikir, saudara, masa sih aku akan dikasih makan burung gagak? Enggak pernah, saudara, berpikir, enggak mungkin kan di burung gagak bisa memberikan saya makan. Enggak pernah dia protes sama Tuhan, saudara. Ketika dia katakan pergi, sesuatu yang impossible akan terjadi, burung gagak akan kasih makan. Saudara, zaman itu mana ada, saudara, burung gagak kasih makan orang. Yang ada burung gagak itu, saudara, merebut makanan orang, saudara.
Tapi di dalam kisah ini saudara, saya melihat Elia tidak komplain, Elia tidak berargumentasi dengan Tuhan, tetapi ketika Tuhan katakan, ayo pergi. Ya, anak, aku sudah perintahkan burung gagak, burung yang paling buas, yang suka makan, mencuri makanan orang lain, itu bisa memberkatimu. Waduh, saudara. Maka kemudian dia percaya. Percaya kenapa? Percaya akan pemeliharaan Tuhan. Dan Alkitab katakan dengan sangat jelas, ya, setiap pagi dan petang dia mendapatkan makanan yang luar biasa dari burung gagak, saudara. Burung yang buas, tanda petik, saudara, yang suka mencuri makanan orang lain, saudara, bisa memberkati Elia. Hari ini juga saya percaya ketika engkau dan saya mau dengar akan, yakin, percaya akan janji firman Tuhan, kita lakukan bagian kita, saudara. Maka saya percaya Tuhan bisa memberkati hidupmu dari cara-cara yang luar biasa. Bahkan burung gagak yang seharusnya impossible untuk bisa memberkatimu, dia bisa melepaskan blessing untuk rumah tanggamu. Selamat pagi, tetap percaya dan jangan khawatir. Tuhan memberkati kita. Shalom.